I will help. 5 verbs that require a preposition as Gaeilge. Help. Cuidigh le nó cabhraigh le. Mar shampla, Cuideoidh mé leat. I will help you. Cuideoidh mé leat. Meet. Buail le. Bhuail mé leis inné. I met him yesterday. Watch. Amharc ar. Amharc ar. Which can also be translated as look at. D'amharc mé ar scannán aréir. D'amharc mé ar scannán aréir. I watched a film last night. Freastal ar. Freastal ar. To attend. D'fhreastail muid ar an scoil chéanna. We attended the same school. Éist le. Listen to. Éistim le podchraoladh as Gaeilge achan lá. Éistim le podchraoladh as Gaeilge achan lá. I listen to a podcast in Irish every day. Did you already know these? Did you forget these? Is this new information? Let me know in the comments. Nó cabhraigh le. Mar shampla, Cuideoidh mé leat. I will help you. Cuideoidh mé leat. Meet. Buail le. Bhuail mé leis inné. I met him yesterday. Watch. Amharc ar. Amharc ar. Which can also be translated as look at. D'amharc mé ar scannán aréir. D'amharc mé ar scannán aréir. I watched a film last night. Freastal ar. Freastal ar. To attend. D'fhreastail muid ar an scoil chéanna. We. We attended scannán aréir. D'amharc mé ar scannán aréir. I watched a film last night. Freastal ar. Freastal ar. To attend. D'fhreastail muid ar an scoil chéanna. We attended the same school. Éist le. Listen to. Éistim le podchraoladh as Gaeilge achan lá. Éistim le podchraoladh as Gaeilge achan lá. I listen to a podcast in Irish every day. Did you already know these? Did you forget these? Is this new information? Let me know in the comments.